Dai, ok, una kill è andata Non è possibile, Dio Cristo E vabbè, ma dai, va, va, fangulo, va, ci giacchi a 3-0 Basta, la partita è già finita E vabbè, dai, sei anche avanti me? Cazzo, vi ammazzo tutti, vi ammazzo tutti, ho detto Non è morto No, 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 ma tu non sei normale Tu non sei normale Tu non devi esistere in questo gioco, ma neanche nel mondo ProGamer cosa? Che sei morto come la merda Io sono ProGamer Sì, impara a dirlo Puttana la Eva! Come? Spacco cosa? Che senza telecamera non faccio visual Le tette Finché non ce li hai niente Eh, finché non ho le tette Ma fangulo, porco Dio Dimmi che non stai registrando Io no Ma tu la sorella un po' puttana ce l'hai, secondo me Cosa? No, non tu Dio, mano! Io sono al DMR Vai, vai, sto andando da via Oh, oh, oh Oh, oh, oh Galaxy di game Ma ti pare? Anche a me Con la prima arma Eh, ma tu stai all'870 No, sono l'MP Eh, vabbè L'MQ Eh Eeeh Impariamo a parlare prima All'OMP45 All'OMP45 Senti, non sono capaci di fare due cose assieme Cristo Vai, finisce la frase Ho voglia di biscotti Mr. Kolk Doppia così Se fate così schifo Non dirlo Che poi muori No Tipo, ora muori Vate, lo dico io Guarda, eh 3, 2, 1 No Sei un figlio di puttana Sei un figlio di puttana Sono morto veramente Devi morire Ma che gioca a te A parte più i 4 Ma Dio Com'è possibile Ma Quali sono i tuoi problemi? Tu sei il mio problema Il gioco La vita è un problema Ma vai, io mi voglio suicidare In questo momento Cristo Ma ce l'hai davanti Compagni ritardati Porca troia Non muore Ma che adesso muore ancora Invece ho fatto un handshot Della madonna Vabbè, l'M16 L'arma POP Perché è molto precisa E bla bla Ma va a farlo Sì, se non si bloccasse Mentre spari Sì, appunto Ha problemi di lag No Che Oh No, non ho un cazzo Da rompere qua Se rompo qualcosa Devo pagare almeno 80 euro Di danni Che non ho Leva Sento puzza di mandarino Perché sento puzza di mandarino Ma cosa stai dicendo Ok, sto entrando Sto entrando Sento puzza di mandarino Ma Gesù Gamer X Cookie Gig X9 E c'è uno che si chiama Gallo Pollo Loco Ma non ci posso credere Ma dai Gallo Pollo Loco Ah, ma siamo pure sul server tedesco Ma mai strutarmi Ma sì, ma sai com'è Quando c'è l'amava puttane Non hai un cazzo da fare Nella vita Ti fai server tedeschi Con il gioco d'armi, no Ma puttana la troia Eva Devo uscire in prefire Come la merda Dai, non voglio fare il codaro No dai, cazzo Ho fatto uno scopo in mano Io lo so Che arriva da qua Sì, ho sentenza che vale come uccisione Vai così Te l'ho fatta io Sto battendo le mani Ma che cazzo di problemi c'hai Eh, felice Tu lo sai Cristo bestemmia Porco dio Oh, assist con vale come uccisione Sono la unica Tanto ora muori Spara come la merda Ma come muori Non è possibile Muori Non sono morto Ma non è morto neanche lui Tranquillo che arriva il momento Guarda, ora giri in alto o ne muori? Perché ti vengono dalla mappa Aspetta, guarda Guarda Dai, entra nella stanza Guarda, vi faccio vedere chi comanda Puttana Eva Che è che è già l'ultima kill Io no Ah, il nemico Oh, se ti uccide lui Vedi Adesso lo vado a recuperare Gino dei monster Ma non si chiama così seriamente quello di vero? Gino dei monster Ma di un modo Ma no, ma io sono fermo su pro loco loco Lì la gallina Ah sì? Ma dai Ma perché ti ho ammazzato io? No No, cazzo No, dai Sto già finendo Sono al coltello, penso O alla pistola Non lo so Sono a qualcosa Sì, sei la pistola Dai che lo recuperiamo con lo stronzo Vai Che noi lo mettiamo nel culo Vai Pistola Una kill Vai, vai, vai Cazzo, sono dietro di me È morto No, cazzo L'ho più 70 Questo Sono al coltello Sono al coltello Sono al coltello L'ho acceso L'ho acceso Sei cazzo Sei cazzo No, cazzo No, cazzo No, cazzo No, cazzo No, cazzo